Oz gnin no ad implantar 20 milliuns bös-chs. And we put them in the hole. Millis de posts e commentaris cul hashtag Team Trees datti alla reit. Tots sustegnan il Mr Beast da contonger sia finamira da 20 milliuns plontas. U cun plantar plontas ni cun dar raps per plantar. In franc, ina plonta. Tochen oz ein raps per varga 15 milliuns plontas vegni ensemen. Quei stat en mintga cass sin lur pagina dad internet. Ensemen cun auters youtubers dat il Mr Beast gronda bregia che las plontas creschan lu è, per exempel cun tschintschar cun ellas. Bro, what do you want the Ussa cresce, cresce! Guarda che bel che è sul ciel, cresce, was pitschen, cresce! Gie, cumprender grad aschi bia peda per mintga singula plonta han ella ses collegs plantau grad inaga 300 plontas quei di. Maunca non in pèr, ha? Mo che cletg es el buc persuls. Ina fundaziun che sa exact co e nua chi fa insomma senn da plantar gida el. Alla finamira ei da plantar tot las plantas sil gener 2020. Plantar 20 milliuns plantas ei segir ina mega lavur, aber mintga planta gida. Mo cumparegliau cugl entir mund eisi tuttina piuttost ina pintga part. Schon mo el Grischun datti 70 milliuns plontas. Ed acziuns da plantar plontas devi era schon avon ils youtubers. Forsa esses vus gia schizun schon stai a plantar plontas culla scola. Ed esses era schon sedumandai co ei va insomma cun quellas plontas? Also jeu sun schon sedumandaus quei en per ga. Tgei ei capitau ord las plontas ch'jeu hai plantau pli baul en scola avon 15 onns ni aschia. Nus essan nus cheu egl uaul Suflont, nua che sun creschius si, a mein da gamerar sco che mias plontinas da pli baul han. Ok, quasi cheu savess esser in da quels, quels savess segir esser schi 15 onns. Quei schi cool da veser che quels creschan è propi. Perquei Mintga plonta quenta, mintga plonta ei impurtonta pel sistem cheu egl uaul. Ina plonta ni causa in pign, avontut sch'el ei lu carschius porgel umbriva, in da casa, mo in nutriment per insects ed animals, e fa CO2 oxigen. Ed el gida cun las ragischs che la tiara stat stabila a ruschna buc. Atgnamein san ins dir, dapli plontas sin quei mund a meglier che quei ei pels animals en nos uauls e per la aria sin nies mund, che cuntegn pel mument fetg bia CO2 en congual culs onns vargai. Las biaras plontas che tar nus el Grischun creschan senza che zatgi sto plantar ellas. Els sems crodan semplamein giun plaun, a leu crescha lu puspei zatgei niev. Ei vegnan denton plantai plontas, sch'ins stemprau ha per exempel cupitgau in uaul sco cheu avon in onn si Bravuogn. En autras parts dil mund vegnan denton entirs uauls cupitgai en favur da plantagias per domigliar, sco cheu per exempel en l'Amazonas en l'America del Sid. A quellas plantas ch'han stuiu ir leu mauncan sche va per far ord CO2 oxigen. Aschia ei quell'acziun da Mr Beast ina buna. Dapli plantas e meglier che ei per nies planet. Atgnamein tgei nu che mintgin savess gidar. Ter nus el Grischun planisescha igl uffeci forestal sur decennis, nua che tgei plontas duein star. Sche era ti vesses uss gust da plantar ina plonta, lu eisi bien d'emprem ina ga mirar cul selvicultur en vischnaunca, nua ch'ei fa insumma da basegns. Schoc ei la resca cheu ch'ins plonta tgei che surviva lu buc, perquei che stat el falliu liug. A lez fuss gie lu era donn. L'acziun da plantar plontas da Mister Beast ha cuntunschiu extrem bia glieud ed il video ei vegnius partius dapertut entuorn. El ei ius viral. Tupamein van buc mo challenges che fan senn viral, mobein da tuttas challenges. E quella cheu enconuschis matei era aunc. Let's go. One, two, three. Three. Aua da glatsch sul chau ha nominà els proxims che duein far. Schi sempel eri ad ir jeu entuorn il mund cun l'intent da far attents sin ina malsogna e cun far attents duein dapli donnar raps per cumbatter quella malsogna. Ed l'acziun ha funcziunau. Varga 200 milliuns dollars ein vegni donai, per gronda part exact pervia da quell'acziun. Ina buna finiziun ed era els davos onns aunc bia pli challenges e per part ei pituppas e malsegiras. Per exempel ina nua che mava per saltar ter ina canzun da Drake sper in auto che mava. ni la Ice Cream Challenge. In stizun arver in glatsch, letg giu a puspei metter anavos. Tge, è quei jeu viral. La polizia ell'America ha anflau quella che duei ver entschiet cun quella challenge, a quella se vesi tocca vegn onns en perschun per veder quei. Let's go, let's go. Pia, bu mintga acziun ni challenge virala ei buna. Mo ina challenge sa esser ina pusseivladad da far attents sin in problem. Ha? Combinar quei cun ina sort giug, quei che ti sas, sai jeu è.